Peb los txog pem txoj kev mus hauv nab Xum teb lawm os. Puag tim Dub Phoob puag tid. Ces hmo no ces peb ho yuav mus nce lawm pem ua qab kev qaum kev lawv ua zoo no na. Naj Myaus na. Vauv. Roob Kiag Peb tag nrho cov uas peb xyuas no Roob Kiag Peb, thaum mas qhov no muaj ib lub pas dej loj. Pas dej loj nyob puag nrad. Puag nrad, puag nrad, puag nrad. Tim no mas Roob Kiag Peb os. Txij ntua tej ntoo, txij ntua tej ntoo, txij ntua tej ntoo ntawd los rau puag nram kawg nkaus nrad ces Hmoob Kiag Peb nyob na. Sab tim ub lawm. Hauv nab Xum, puag nram lub tsev dawb dawb na na. Tsuas tuaj saib ib muag zoo li los ywj ib lwm xwb. Vauv lawv thaum ub nyob Roob Kiag Peb loj loj yog lub no na. Thaij ib muag rau peb saib os. Hav zoov nuj txeeg lawv tsis ua dej ua teb lawm. Ua cas lawv Hmoob nyob nyob ces muaj muaj ciaj quav poj av tawv tas thiab yog khoom UN ces lawv thiaj tsis ua. Ces txij ntua tej uas Roob Kiag Peb loj ntawm no. Mus peb mus thaij nram qab ke saib. Thaum ub peb kub hnyiab tas peb nyob lawm. Zoo li no thiab xum na. Yuav mus saib seb. Peb tuaj txog ntawm Naj Nyos, Naj Nyos pem ua kev tsheb nce toj, nram zos Xoo tsis pom lawm. Yuav tau mus Xoo tej chaw tim no. Roob thaum peb txiav txiav taws lawv muab ua teb tas. Thaum peb txiav taws tim tej roob tim sab tod nraud. Nram cov peb lub zos peb nyob ces lawv cog ntoo tag nrho. Peb nyob nram, peb nyob nram cov ntoo na, tab sis peb tuaj mus txiav taws puag tim cov uas roob siab siab tim. No peb mam tham na no. Qhav pob kws ntuj, kho siab tsis kho siab os ntuj. Kho siab ua luaj no puab yawm. Lawv ua tej txhab tej no, kuj loos tej txhab tej no pob kws. Ntxhab li ntxhab puag tej no. Nej kom lawv los peb los thaij duab nram no pom xum tseeb tseeb os. Pob tim lub phoov tim teb, lub phoov puag tim no, puag tim lub phoov mab zos. Thaum peb mus tua tua nas dub pob tim no ib hmo ib hmo kaj ntug. Ho tim tej roob siab saud yog tej peb mus txiav taws lawm. Ntsuab, los tuaj thaij duab ntawm no. Roob kiag peb tim. No lub roob no thaum peb nyob mas hav tauj hav nqeeb xwb os. Ces nim no peb ua khiav lawm ces, peb khiav lawm ces lawv los ua teb zaub, teb pob kws, tej teb no lawv ua txhawm xyoo cog pob kws daj. Zoo kawg thiab sub, tsis tau cog chiv li. Ntsuab, come here. Mus nram ob tsob ntoo na ces pom tag nrho no. Hu, pom txhua lawm. Tej no cov pob kws thoob plaws. Cov tsov tom pem tsis tuaj li. Kuv tuaj thaij duab nram no lauj. Pob tim peb lub xum, peb nyob ces txij ntua ntawm peb khej uas peb nyob ces txij ntua ntawm uas txoj kev uas cov ntoo siab na, txoj kev liab ploog tav kiag ntawm txoj kev liab ploog rau puag tom uas qhov kawg nkaus hlwb hlwb ntawd, ces yog mab daum nyob. Ho Hmoob nyob ces txij ntua ntawm uas cov koog ntoo zoo zoo li cog ntoo ya ntawd los rau tim kwj ha qhov hav tsawb lub tsev dawb dawb tid, los sab hav tim no los rau puag nram qab ke xoom plaub puag nram cov ntoo uas siab zog nrad lawm. Mas Ntsuab, koj hais os kom lawv coj pem no thaij duab no, kuv thaij duab ntawm no pom tseeb no. Ntawm no thiaj pom tseeb os. Mas peb tuaj nyob rau pem lub roob uas thaum ub lawv mus, txoj qhov kev nce nce toj uas lawv mus ua zog rau pem hauv nab xoom teb na, ho tim no khej peb na, khej peb nyob tid, los rau nram hav no ces yog tsev kawm ntawv lub pas ntses ntawm tus ntoo ntxoov lawm. Es kom pom mas yuav tsum mus rau tim qhov av liab liab tid mas thiaj pom nram kwj ha. Tab sis thaum xoom tsis tau kub hnyiab mas tsuas yog zoo hais li no xwb, xoom kub hnyiab tas ces lawv muab peb nyab los rau nrad na. Khej peb mas tsis tau kub os, khej peb tseem nyob li qub. Peb tsuas kub khej ob khej tsib khej rau mus rau khej xya khej yim xwb. Ho lawv muab peb nyab los rau nram no tas, ces peb los nyob puag nram qab ke, cov ntoo ntsuab ntsuab nrad txoj kev uas Liab liab ntawd ces yog txoj kev kem hais tias Hmoob nyob sab nrad sab pem no ces kuj loos ua teb nplej. Peb niaj hnub tuaj, poj niam niaj hnub tuaj mus ua zog de, ua zog dab tsi, dob kuj loos nplej nrad na. Es thaij li no rau nej pom tias xum no nyob zoo li no lawm os. Qhia me me los nej paub ntau ntau. Leej twg tau nyob xum no nyob ces yeej paub yeej pom ces yeej paub lawm. Kuv mam thaij li no. Muab tso li no es peb pom hais tias Naj Nyos zoo li cas lawm. Ntawm no Xis, ntawm no Xis tuaj txog teb chaws Naj Nyos thaum ub peb niam Xis lawv niam lawv txiv los nyob teb chaws ntawm no tseem ua hluas hluas li Xis lawm xwb. Nim no es muaj me tub me nyuam 20 tawm xyoo lawm thiaj nyuam qhuav los txog na. Kuv hais rau nej na, thaum kuv los txog lub teb chaws no kuv muaj 20 xyoo, 15 xyoo mus rau 20 xyoo xwb. Nim no kuv muaj 60 xyoo lawm, nej sim xav saib kuv laus li cas. Peb nyob txij qab ke cov ntoo loj ho zaj pem no lawv ua teb nplej, lawv mab kuj loos ua teb. Vauv peb nyob kiag tim qhov niag uas, tim uas qhov niag hav zoov kawg nkaus tim na. Nyob kiag qhov ntawm uas cov ntoo me nyas, me nyas. Kuj hnyiab tas ces lawv muab peb lawv rau nrad. Nyob txij ntua puag nram uas khej plaub nyob puag nram uas cov ntoo siab zog. Los pem no ces khej ib, khej ob, khej peb, khej plaub, khej tsib, khej rau, khej xya ces nyob nram uas mab yas no nyob ntawm qhov av, qhov niag av uas ntoo tws ntawd, ntoo los xaus tws ntawd. Peb nyob li ob peb xyoos nrad thiab os. Ces peb khiav nrad mus rau sab tim Meskas. Puab tuaj caij tsheb tuaj tos peb ntawm no mas mus rau Meskas lawm. Ho ib txhia ces mus rau Vej Naj Mooj. Kho siab tas tas yom. Hluas nkauj hluas nraug mas tuaj mus ua hluas nkauj hluas nraug tej no li na. Tej no mas hav tauj hav nqeeb xwb tuaj. Yog Hmoob mus ua tej zuaj puag nram tej qab zuaj. Wb qhov uas wb thaum poj niam wb mus, lawv tu qhov teb zaub puag tim peb mus ua cog zaub cog taum ces wb mus kwv ntoo los ces thiaj puag nrad ho, mus ntawd puag nrad ne puag tim rov roob tid na. Ces koj kwv ntoo ces koj thiaj li ua sav duav, nim no ces thiaj tau nyiaj noj. Thov nyiaj tau noj ces yog qhov puag tim. Mus khiav noj nyob xeeb lawm. Kuv mam piav. Tim peb nyob kiag ntawm qhov uas ntoo nyas los kawg nkaus khau nawm ntawd, ces qhov uas lawv cog pob kws no mas lawv yeej cog nplej os, lawv tsis pub neeg nyob os. Lawv yeej cog nplej li no, ti nkaus qab tsheb, kev tsheb, ces peb lub xum los nyob txij ntua tom lub tsev dawb dawb ntug kwj ha ntawd los mus rau qhov kawg nkaus ntawd, kawg nkaus ntawd mas mab nyob os, puag nram ub khej plaub nyob na. Ces khej tsib, khej ib, khej ob, khej peb, khej tsib, khej ib, khej ob, los rau khej rau tej no nyob nram no na. Ces khej peb tseem tsis tau kub hnyiab ces khej peb nyob pem no. Ces hoo maum nyob puag tim uas cov tsev dawb dawb tus ntoo nraum nraim lawm, tab lab nyob nram daim xaij nrad. Peb nyob zaj qab ke nram no na tau li ob xyoos peb xyoos. Ces dhau li no ces peb cia mus Meskas xwb. Ces tam sim no ces cov niag Ces peb ncaim thaum kuv nyob nrad kuv muaj, peb nyob nrad ces kuv muaj 20 xyoo, nim no kuv muaj 60 xyoo, peb ncaim tau 40 xyoo os. Thaum koj niam wb mus pob tim lub qhov daj daj puag tim na, peb mus ua teb zaub puag tid ces koj niam sav duav tid na. Koj niam kwv ntoo ces coj los cog rau nreeg taum no ces los los nag ces tswm ces pob txha txhauj me ntsis lawm ces nim no mus Mes Kas teb ces thiaj li tau nyiaj noj. Ces peb mus, Thaum ntawd ces sib ntsib thawj zaug ces yog kuv ob tug phooj ywg thiab kuv tuaj mus yuav khoom, ces Aib pom ces Aib vam vam ces Aib raws qab lawm. Koj niam, thaum peb tsis tau los mas peb tsis paub koj niam teeb meem lawm. Koj niam teeb meem ntoj coj niag nruas pem ua tsib koob. Coj koj niam niag nruas quav yeeb nyob pem tsib koob, coj koj niam tuaj ua si nram tej ntawd. Tuaj ua si tej no los kuj tsis paub. Yuav tsum thaij duab ho. No muaj cov me nyuam ntxhais na, ib tug ntxhais no, Xis thiab Phiab lawv tsis los. No yuav thaij duab lawm, tua koob Bluetooth ces yuav thaij duab lawm. Ua cas Xia tsis tuaj ne? Txhav dhau lawm, lawv tsis paub, piav lawv qhia.